Аҩнаҭа, ашҭа, агәара, аџьынџь, ақыҭа, аԥсадгьыл, абас еизҳауеит анхаҩы дзыдҳәалоу адгьыл аҵакы. Убас анхаҩы ихәышҭаара дзадҳәалоу уазҵаар, иаахҵәаны иуеимҳәаргьы ауеит, сабацәа абра инхон иҳәоит. Иҟамлози аҽа ҭыԥк аҿгьы дынхар, деизҳар, аҽа ԥсҭазаарак алихыр, аха мап, уи дадызҳәало гәыбылра дууп, ус имырҳау-ҳаукәа анхаҩы зқьышықәсала иааиго. Алма Антип-иԥа Лакоба 85 шықәса дырҭысхьеит. Игәалашәарақәеи ихәыцрақәеи урҭгьы иашҭа инҭысны, идгьыли иаамҭеи амҩахәасҭақәа рылыргоит. Сҵәыуацәа, сҭынхацәа Алма ҳәа абжьы рдыруан. Ишәыхьӡызҵада ус еиԥш ахьӡ? Уи еиԥш ихьӡ сабду иоуп исыхьӡыз. Сабду аҭырқәшәа идыруан, абри аԥсшәа ихатәы бызшәа шидыруа еиԥш, ас аҭырқәшәа идыруан. Иабантәи? Абра амҳаџьырра аныҟаз инаркны, убри иахҟьаны аҭырқәшәа Аԥсны издыруаз убри иахҟьаны акәын изырдыруаз. Алма захьӡу аҭырқәшәала аҵәа. Шәара шәабиԥара рыхьӡ жәдыруама, убыс шәабдуцәа? Ҳабиԥара Ҷгәын-иԥацәа рҳәоит. Ҳарҭ, ҳабду Ҷгәын ихьӡын. Сабду ихылҵыз ҩыџьа аишьцәа ыҟан, аӡӷабцәа хәҩык ыҟан, бжьҩык ауааԥсыра ихылҵны иҟан, урҭ ирхылҵыз ҳауп ҳара. Зегьы иреиҳабу шәабдуцәа рыхьӡ ишәдыруа дарбан? Ҳара ҳабдуцәа, сабду иашьа дыҟан, сабду иашьа Ԥшьакьаҿ ихьӡын. Шәабду иаб ихьӡыз? Фаф ихьӡын. Есымша абра шәынхозма шәа? Ҳара Лыхны ҳанхон. Нас адгьыл азы анхаҩы есқьынагь дрыцҳан усҟантәи аамҭазы ҳәаны. Нас ахақәиҭра аныҟала адгьыл шьҭа анхацәа иртәуп, ишәымазароуп ҳәа рҳәо ианалага, Лыхнынтә абра анхара ҳааит. Абра анхара ҳааит. Шәабду иоуп ара иааз. Иахьа ҳахьынхозгьы здыруеит, уажәыгьы аҭыԥ здыруеит, уа иаҳҭахыз ауааԥсыра ирыҭан ҳарҭ арахь ҳааит. Нестор Лакоба убас иҳәеит, шәиас аҩада аҟәаԥаҿаԥара шҟа инхо амашьына ааигәара ашҟа шәиас, аамҭала убас иҟалоит, абри кусок адгьыл азыҳәаны хәыҷык иуадаҩхо иҟалоит, шәиас макьана аамҭа уи ахьынӡа ҳамоу ҳәа анреиҳәа. Ирацәаҩны ииамсӡеит ҳәа. Мамоу, имиасӡеит. Нестор ҳауаажәлар иманы амашьына доунажьҭуан, мамзар амашьына дхылон ҳәа амашьына рҳәон Нестор. Абри абрахь шәиас ахьиҳәаз азыҳәан. Нестор ирацәаны дыцхыраауан рҳәоит, шәара иӡбахәқәа ишәдыруазеи? Сара издыруа, Нестор ицхыраара сара издыруа, Нестор абра дмеихәыцуан, ҳара усҟан аҩада Лыхны акәын ҳахьынхоз, ҳаԥхьа абра Ҷанаа ааит, Ҷанбақәа. Ҷанба Маркәаз ҳәа дыҟан, Ҷанба Хыгә ҳәа дыҟан, Ҷанба Қәҭиа ҳәа дыҟан, Накопиа Павел ҳәа Наҟәаԥиа нхон, абарҭ раԥхьа, ҳара ҳаԥхьа анхара арахь имҩахыҵ, арахь иааит. Арҭ ара анхара ианалага, Маркәаз Нестор ҩызас дышьҭихт, ҩызас дышьҭихт убриоуп, агитациа ҟаҵара азыҳәаны, шәиас абрахь амашьына ааигәара шәиас ҳәа Нестор иҳәеит, абрахь нхара шәиас ҳәа Маркәаз қыҭа-қыҭа цыԥхьаӡа ауаа дрылаланы ауаа иреиҳәон, ажәлар иреиҳәон, агитациа ҟаиҵон. Иҩызцәа. Иҩызцәа. Ани абра дтәон дгылон Нестор. Васили Лакоба абра дтәон дгылон. Лахьхьа Хыгә иҟны дтәон, Хыгәгьы Маркәазгьы аишьцәа ракәын. Қәҭиагьы хҩык аишьцәа ыҟан. Абарҭ абри ххьы тәан ихгылаз азыҳәаны, арҭ враг народа ҳәа 37-й год азыҳәаны Хыгәгьы ддырӡит, Маркәазгьы ддырӡит. Усҟан 37-тәи ашықәс азыҳәан аҭоурыхқәа шәдыруама, имҩаԥысуаз аҭоурыхқәа? 37-тәи ашықәс исаҳаз, сабду иҳәаны, саб иҳәаны исаҳаз ауп издырқәа. 37-тәи ашықәс нас Нестор Лакоба даныԥсы, дахьыԥсыз ижәдыруа усгьы, убрантә дрыманы Кьалашәыр данаарга, Нестор дыԥсит ҳәа анраҳа, декабрь месяц азыҳәаноуп, ҳАԥсны рызынтәык ршьапы иқәгылт. Ишиашаз абрантә шьапыла Аҟәа ицеит. Рызынтәык абри ахатәы иашьа, сара саб иҳәаны, сабду иҳәаны саҳаит, Хатәы иашьак ижыруаз еиԥш, абанс рнапы ашәы ркны, усҟан рнапқәа ашәы дыркуан, абанс рнапы ашәы ркны, Кьалашәыр иҩеит. Данаарга, иааурны ҳаҟаӡам рҳәеит, абрантә ҳара даагоит ҳәа ԥсуас иҟаз рызынтәык аиашьара рнапы дамыркӡакәаны даазга, дыздыруаз, дызҭахыз, Нестор дызҭахыз ауааԥсыра абас иусҳәарҭа аҟынӡа рҟәаҟәала дааргеит Кьалашәырынтә. Нестор иан лыҩны ара ааигәа иҟоума, ус саҳахьеит? Нестор иан лыҩны аҩада Лыхны ауп иахьыҟоу. Лыхны ауп иахьыҟоу. Ааи. Уа џьара дынхома? Уа иара иҭынхацәа уа зыҷкәынцәа хәыҷқәак нхон. Бзиашәа, Қьалмыт иҩны акалашәа иӷәӷәаны иҟаҵан ауамзар, ушьҭа еилаҳахьазаарын, аха абыржәгьы, абыржәы анапы адкылазар, даргьы абри иҿыцны иҟоушәа абас игылоуп. Ҷанбақәа шәызҿу, нас, урҭгьы ҭадырхеит, иршьыма урҭгьы? Ҳәарас иаҭахуи, Маркәазгьы, Хыгәгьы ҩаганы аиама зны иҭаргыланы, акьыр, негашёный кьыр ҳәа, урысшәала ишырҳәо еиԥш, абас инаганы иҭаргыланы, абри Ешыроуп рҳәеит, убри Хыгә, абри ауп ҳәа исыздырам. Маркәаз иҷкәын Данила ҳәа дыҟан. Данила убасҟантәи аамҭазы ҳаны аҵара ду далганы, горный инженер ҳәа далганы дыҟан. Убри иареи аишьцәа реиԥш абас иҟан, Накопиа Кәыҵиа ҳәа дыҟан. Кәыҵиагьы Данилагьы аҵара ду, горный инженер ҵара иалганы иаҟан, иааны иҟан, Тҟәарчал ҩарышьҭын, абна ашахт, раԥхьа ашахта анхтәаз аамҭазы ҳан акәын, абна аус зыруаз акәымкәаны, абарҭ реиԥш иҟоу Нестор Лакоба зыҩны дтәоз, дгылоз рыҷкәынцәа ааганы ашахта аҟны аус ахьыруа, ашахт ԥыржәар рҭахын ҳәа рҩыџьагьы, Данилагьы, Кәыҵиагьы, Накопиа Кәыҵиагьы, урҭ иааргәыҵ-ааргәыҵын иршьит. Аӡәыр дырҭынхама, нас, дара? Маркәаз ихылҵыз иҷкәынцәа ҩыџьа убарҭ ирымшьыкәаны инхеит. Ирымшьыкәаны инхеит ҳәа, Хыгә иҷкәынцәагьы убас иҟан, хҩык аҵеицәа, иԥҳацәагьы ыҟан, урҭгьы дәықәырҵаразы ҳан амҩа иқәгылан, рымаҭәақәа ҿаҳәаны ишышьҭаз акәымкәаны, убри уа ажәа ҭижьит Сталин, сын за отца не отвечает ҳәа. Убри иҿнахны, убри ала иаанхеит. Ааи, иахьа абри Виктор ҳәа дыҟан, Платон ҳәа дыҟан, аҷкәынцәа, аҵеицәа, ара акәзар, Зосим ҳәа дыҟан. Абри иара Нестор икәша-мыкәша, нас, изааигәоу аӡәыр дынхама? Рызынтәык ықәыркит, иаҵкарны, изакәызаалак инапы зыхьчаз закәу акы анымыжьӡакәаны. Иара ихәыҷрагьы иажәабжьқәа акрышәарҳәахьоума даныхәыҷыз, избанзар, сара издыруеит, иара иаб дыԥсхьан, иара даниуаз иаб иашьа диааӡеит. Нас Шьахәсна лыхьӡын, ашкол данҭаз, нас диеҭымын, аеҭым иакәын, аеҭым. Аеҭым захьӡу усҟан ашколгьы, нас, уажәеиԥш ас имариамызт ашколқәа. Дагханы даннеилак ашкол аҿы, амни дхәыҷын, дагханы даннеилак, ашә дадгыланы, ашә дазыӡырҩны, амни илҳәо акрыҩуазар, амна ашә дадгыланы, амни иҩуан ҳәа абас. Изырҳәоит, аиеи, аҵара бзиа ибон, ашәҟәы ирацәаны даԥхьоит рҳәон, аиеи. Ус рҳәон, аҵара бзиа ибон, зегьы бзиа дырбон ҳәа, иаргьы даара ажәлар дрыхон ҳәа убри данҿаз зынӡа. Даныҩагыла нахыс акы зилҵыз удырратәы дыҟан. Иҟаиҵоз зегьы уамашәа убаратәы акәын ишыҟаз, иҟаиҵоз зегьы. Абри акино аҟны иҭырхыз, абни акино иҭырхуаз, абни акәтаӷь ахы иқәыргыланы деихсны, иеиԥш ихысуаз, уи вообще дҟамлаӡацт рҳәоит, ани киноны, уи акино шьҭухла иҟалоит, ус акәымкәаны, иара действительно иара ус дагьыҟан, убас дыҟан. Илаԥш ахьынаӡаз дақәшәон рҳәоит. Сара сгәанала, нас уи Нестор ихьӡ ус икашәаны иҟаӡам, даара пату иқәны, ихьӡ зху ыҟоуп, иҭоурых бзианы иҟоуп. Сара, аха шәара шәгәы наӡом. Бзиа збоит, егьырҭгьы ҳа ҳтәқәа роуп, са даҽакала исҳәом, аха Нестор раԥхьа аҳәынҭқарра ахынааҵысуаз иахагылаз, Сталин иҟны инеиуаз, ҳәынҭқарс Сталин иҟны инеиуаз зегьы, уажәеиԥш акәымкәаны, нас усҟан абџьар зегьы ныҟәрымгози, ҳәынҭқарс иҟаз, Қырҭтәылатәи, Урыстәылантәи ҳәынҭқарс иҟоу зегьы Сталин иҟны ихнеиуаз, ашәаԥхьа ауаҩы дазкын специально, рабџьарқәа ааҭыхны инаганы, ани инаганы иқәырҵон. Нестор Лакоба ида абџьар зыҟәну аҳәынҭқар иҟны уаҩ дызнеиӡом, Сталин иҟны уаҩ дызнеиӡом. Сталин данаауаз, даниԥылоз, Нестор Лакоба даниԥылоз, Барцыц аҟны дымҩахигеит, ҳәа ҟарҵеит. Ана данымҩахырга, ԥхынран нас, уажәы ҳәа ҟарҵаанӡа, иаанӡа шьырҵаҟны рызынтәык латәан, егьин ишьтәаз егьызымкәаны, Сталин дҩагылан, дахьтәаз дҩагылан, ашьашәырҵаҟны, ана, издыруаз, изаҳаз, избахьаз роуп изҳәаны, аӡәы-аӡәы нас ирымҳәози, еибырымҳәози, дҩагыланы ашьашәырҵаҟны ашьац дыхәхәаӡа данылиарҳәеит, ауаа оумашәа ирбон, иҩны ицаны иаразнакала ахчы уанҭаки иҵадыршәшәа рыманы ианааи, абриоуп ауарҳал, сахьықәиоуп ауарҳал. Ашьац. Ауарҳал наҟ днаханы ашьац дылиеит рҳәеит. Иабыкәу Барцыц иахьынхоз иарбан? Лабырхәа, Лабырхәа. Нестор даннеигоз, убас реиҳәеит, ҳмашьынақәагьы ҳаныжәбалакгьы, нас уардынла акәын амни ашкол аргылара иаҿын, убасҟан Лабырхәатәи ашкол. Амни ҳаныжәбалакгьы, шәеилаханы, ҳазмиасуа абранӡа ҳаилаханы ҳааиҵашьратәы ҳҟашәҵа, убри аказы са исҭахуп ҳәа Нестор иҳәеит. Ас ианааилахагьы, уардынлоуп, егьи нас абра ашкол аргылара иаҿуп, егьуп ҳәа. Ну, ус акәзар, нас уи аамышьҭахь ара атранспортгьы ааишьҭит, нас уардынла иаазгозгьы урҭгьы дрыцхрааны иааганы амни инрыжьит. Нас Нестор ихьӡ захырҵо убри азыҳәан Лабырхәатәи ашкол. Ашкол убра иҟарҵоз далаԥшны ибар иҭахын, ишеилыскааз ала. Ихтәаз, ихеицәажәоз зегьы уаз, нас абра ирҭаху акы рҳәааит, исымчу, са ара сахьынӡаҟоу исарҳәар, нас дара ирҭаху ҟасҵоит, егьуҭ ҳәа Сталин уи нас иҳәеит. Нас ишәҭаху ак шәҳәо, абас ауп, аҳәынҭқар даҳҭоуп. Аҳәынҭқар даҳҭоуп, ишәҭаху ак шәҳәа ҳәа. Аниҳәа, дҩагылан аӡәы ҩыжәлак рыӡбахә иҳәеит. Абарҭгьы, ҳаргьы, ашьха ҳанцәа ҳарахә, даргьы ҳаргьы аидыԥсалара ҳаҿуп, ами ашьха, абри ҳԥырхагамхаратәы, абарҭ ҳаиԥырхагамхаратәы убри ҟаиҵааит ҳәа. Ани уажәа рҳәон. Ашьха ршара рҭахын. Ашьха ршара рҭахын. Аха ус ашьха ушар ауазма? Уи закәытә аӡәы иҳәахьоума уи ашьха? Ирҳәеит ҳәа Нестор даниазҵаа, ирҳәеит, абра ашкол азыҳәан, абра ашкол аӡбахә ауп ирҳәо, абри ашкол, ани ииҳәаз, нас, ашьха ршар рҭахуп ҳәа аҳәынҭқар дуӡӡа иауҳәар ҟалозма, абри ашкол аргыларатәы аӡбахә ауп ирҳәо ҳәа иҳәеит. Убри са избап, убри гәҩрас ирымкааит ҳәа. Иныҟәарақәа, нас, иуаҩрақәа абас еиҭасҳәо, дахьнеиз, даҽазны дааиндаз ҳәа абас ирҳәо, абас ахәыҷы дизааигәан, аду дизааигәан, егьи ицны ихнеиуа, Васили Лакобагьы иаргьы нас деицын данцо уаҟан. Абра Ҭемраз ихьӡын, абри Ҷанба Маркәаз иҷкәын, ҳара ҳҷкәынцәан иҳәеит, Нестори иҳәеит, Васили Лакоба ицәны ианааи иҳәеит, абас иџьаб иҭан иҳәеит, аконфеҭ, абри аконфеҭ ас, Аиеи, зџьыба иҭадаз? Васили Лакоба. Ани иџьаб иҭан иҳәеит, иааҳиртын иҳәеит, ами асосательный егьа рымҳәои, ами аконфеҭ, ами ааҭихын иҳәеит, абас ишаны иҳәеит, ахәыҷқәа игылаз ҳазымгаз Нестор Лакоби Васили Лакоби ааит ҳәа рхәы ҟаҵаны, баша иртәозма, ами зегьы шаны иааҳаҭан иҳәеит, дарагьы иҳәеит, ҷраҳәа ахҩа ихәины, дарагьы. Ишьа ибзиоузеи. Ажәабжь. Шәара шәнапы злакыз аԥсҭазаараҿы шәынхаҩума? Са сынхаҩын, саб дынхаҩын, сабду дынхаҩын, са сынхаҩын. Уажәшьҭа ҳзыҟаз ашкол, нас ашкол ҭалара, анааи ашкол ҭалара, ашкол сҭалт, ара акәын усгьы ҳахьынхоз. Начальная школа ҳабаш, нас абна иԥхьаӡан, абна ҳҭан, ԥшь-класск ҳанрылга, нас абрахь Хԥсҭатәи ашкол ахь ҳаиаст. Хԥсҭатәи ашкол ҳаниас, убра шықәсык аҟара ԥсышәала ҳзаԥхьоз акәымкәаны, нас ақырҭшәа ҳалалт. Ақырҭшәа, ақырҭ бызшәа ҳалалан, ақырҭшәа ҳазҵом ҳҳәеит, иҳазҵом, нас егьҳазҵомызт. Ишәҭахымызт, ажәакала. Иа, нас иуҭахым, ибызшәагьы акала иҟоуп. Са исҵеит амала. Уажә сара рыбызшәа сҳәозар, дара ҳаидтәалан ҳаицәажәозар, сақырҭуа бзымдыруа аҟынӡа издыруан. Урок заҵәык бызшәа, аԥсуа бызшәа ҳауан, урок заҵәык аурыс бызшәа ҳауан. Егьырҭ зегьы, егьыс зегьы қырҭшәан. Нас шәара аус шԥажәуаз, ара ахшара шәымоуп, шәыҩны ибзиан шәынхоит. Ашкол санаҟәыҵ, нас 53 шықәса рзыҳәан Гәдоуҭа ашоферски сызҭаз акәымкәаны, Сталин дыԥсит. Сталин даныԥсы, нас иҟақәаз егьыс, Сталин даныԥсы, шәылахь еиқәышәҵароуп рҳәан ҳҳәеит. Сталин даадыруама, иҵәыуа шәҵәыуароуп рҳәеит, мчыла, мчыла исзымдыруа дызласҵәыуеи. 53 рзыҳәан убри саналга, 54 рзы арра сыргеит. Арра хышықәсеи бжаки Германиа сыҟан. Санааи, нас аҭаацәара салалт. Аҭаацәара салалт, аиԥҳа лхы сыдылкылан, лареи сареи ҳхы еидаҳкылан, ԥшьҩык ахшара ҳауит. Ԥшьҩык аӡӷабцәа, хҩык анцәа иџьеиҳәара иҟоуп. Аӡәы машәырла даҳцәҭахеит, ҳаӡӷабцәа ҩыџьа аҩнаҭа иҟоуп, аӡәы ара аҩны дсымоуп, аҩнаҭа иҟоу, аӡәы лԥеи лԥҳаи ыҟоуп, аӡәы лԥа дыҟоуп. Сыԥсы иахылҵыз ауп. Шәара, нас, шәаргьы ари аҩнаҭаҿы шәиит, ахәыҷқәагьы? Ани сабду игәараҭа акәын, са сахьиз аноуп. Гәараҭак ауп иҳамоу, ус ҳаиҿыҵны егьины ҳаиԥхьаӡаӡом, ҳаҩнаҭа акы ҳаиԥхьаӡоуп. Шәара ашьха шәцалозу? Геологцәа срыцын, Главное управление геодезии и картографии, акартографцәа срыцын, амашьына сақәтәан. Уажәы асамолиот аахалар, 5-минуҭк рыла Аԥсны зықәу иаразнакы иҭнахуеит, аха усҟан шьапыла, хәыц-хәыц. Шьапыла, машьынала, уи анахьхьи иганы Мамзышьха ҳаиашьҭоуп, Ҿыԥшыра ду ҳаиашьҭоуп, абрантәи хәыԥша убоит, Ҿыԥшыра, Ҷандара Гәымшьха ҳаиашьҭоуп, амна, амҩахәаҿы, амна вишка ықәыргыланы, убрантә абра амашьына ӷәӷәараҿы вишка ықәыргыланы, убрантә ара, анахьхьынтә абрахь иԥшны, убрантә заҟа километр бжьоу, убрантә абас хԥаны, ԥшьбаны, хыугольникны иҟаҵаны, нас абни атерриториа зларшәуаз абри азыҳәан акәын, амни ала акәын, акарта ашҟа, да, Шәара изшәыцыз, шәара аҭыԥқәеи ахьӡқәеи бзианы ижәдыруазма? Принц ихааны, 14-й год азы принц ашьхантәи амаҭәахә лыбааганы, амаҭәахә лыбааганы, наҟ атәым ҳәынҭқарра ашҟа идәықәиҵон. Мамзышьха ҳәа иашьҭоуп. Ари Гәымшьха уи Ҷандароуп, уи нахьхьи шьапаҟынӡа иҩаганы, нас уа ауаа ҳԥшаауан, ашәарыцацәагьы нас излацо аҽқәа рыла ицон, егьиуан, абна иқәныганы, ҩахьхьи абрантә ихцәо ацемент хәыҷык ргар акәын, егьи абӷанҷ хәыҷык ргар акәын, абна авишка ихдыргыло, авишка ашьапы ҭаӷьӷьааны иҟаҵаны, абна бетонировать ҟаҵаны, абас идыргылар акәын амҩахәаҿы. Амҩахәаҿы, уантә привязка абрахь иҟарҵон. Нас Аԥсны ҭышәххьеит шәара ажәакала. Уи анаҩс шәнапы злакыз? Сара аихаҳара бзиа збон. Аихаҳара сҵеит. Ажь аихаҳара, ашәыр аихаҳара. Абра Иобиӡе ҳәа дҳаман агроном Нестор ихааны дааганы абра аколхоз, председатель колхоз дҳаман Хыгә Ҷанба. Дааганы абра Хыгә, абри ҳаԥсны ажь ҟалар уҭахызар, ажь азҳарҳар шәҭахызар, нас абаҳчақәа ракәымзи ирымаз, ани культурный ажь ҳәа иҟоугьы, нас уи иара абаҳчақәа ракәзаргьы ажь ихаҳан иақәзароуп ажь акыр инаԥсахуа. Ани ахаҳара ҳаирҵәеит. Ҳабацәа ирдыруан, нас ҳаргьы иаҳҵәеит, ҳҷкәынцәа. Ажь аихаҳашьа. Ашәыр аихаҳашьа, уи Иваницки Ефим ҳәа дыҟан, уи полиакын. Ажь хкыс иҟаз зегьы ихаҳҳауан. Ирыхьӡқәои ажь? Ҳара ҳтәы Изабелла, аҿкыкыжь, папынаарыжь, аҭәыжь, амыхәпажь, лакәараарыжь, 10 хкы рҟынӡа аԥсуа хьӡы змаз уи аколлекциа ҟаҵаны иҳаман, уи ашәыр ихаҳҳауан, атама, аҵәа, аҳа, ахәырма, амандарина, ацәа. Абарҭ хкыс иҟоу рызынтәык ихаҳҳауан, ихаҳаны уи 1000 ракәмызт, 2000 ракәмызт, уи 3000 ракәмызт, 10, 15, 20 нызқь ихаҳҳауан. Аколхозқәа ирыдырҵон, председатель колхоз иԥхьан дааргон, араион аҟны длаганы, абас ауп улеины, уахьы ашыцра ҳиашьҭан, ус ҳара ҳахьынҟәа ашыцра ахьӡын. Аҳа, уажәы ишԥахьӡу? Ашыцра ахьӡыз акәымкәаны, нас иахьӡыртәит Ахали Сопели. Арҭ ақырҭқәа анааи. Ахали Сопели, значит, новые переселенцы. Зны аамҭала Нестор Лакоба, колхоз имени Нестор Лакоба ихьӡ ахын аамҭала зны. Уи са сахаан. Ажь аихаҳара уи 400-500 нызқь ихаҳҳауан. Аколхоз зегьы полмиллион аҟынӡа ихаҳҳауан. Ажь шәымгар ҟалаӡом рҳәон, ажь аихаҳатәы нас асаженцы ргар акәын. Иҩаргон аколхоз, аҭын казармақәа аанжьыҵажьуа, уи иҩуан, иҵаҳҵан иҟамлаӡеит рҳәон. Еилыскааит. Нас иахьа ара шәахьынхо шьҭа Бамбороума иахьӡу? Уажәшьҭа Хыԥсҭоуп иахьӡу. Иахьа абра шәара шәахьынхо ишәҭахыз иҟашәҵарц, иаҳҳәап, ишәыгои? Аҿыц нхара иаҭаху шьҭа ижәдыруан. Ақәреи аҿыц нхареи урҭ хәыҷык рыбжьоуп. Смоҭацәа ыҟоуп, егьуп, саамышьҭахь иҟарҵо аабап. Иааиуа, ирфо, иржәуа ажь сымоуп. Ацеликури ажь са снапала иҟасҳаз ауп уигьы, ажь сымоуп. Иҭасҭәоит, макьана сымҵыԥх, сымч сылшон. Хәынтә, фынтә, бжьынтә ахәшә ақәуҭәароуп. Ҟәыҟәла мацара абни аппарат сҟәаҟәа иқәҵаны ажь ахәшә ақәсҭәоит. Аԥсуа абас иҳәон: иажәыз ишьапы ухәоит, ишьапы збоухо? Ишьапы ухаӡом, ишьапы зыҟаҵо ауп, аха ани нымхәа зегьы урхәаруа аналага, ишьапы ааскьан дахәаруа аналага, ишьапы ухеит.